Tingimused loo salvestamiseks ei ole meie kodustes oludes sugugi ideaalsed. Siiski saame me tänapäevaseid tehnilisi vahendeid kasutades jõuda päris hea tulemuseni. Vaatame, kuidas. Pillimängu oleks hea õppida kas muusikakoolis või mõne eraõpetaja juures. Sel viisil saame oma tegevusele vahetut tagasisidet, mille andmine veebi teel või telefoni ekraani kaudu on keeruline. Harjutada tuleks pigem rohkem kui vähem, eriti kui on plaanis ka esinemisi teha. Algaja tasemel lauljale tuleks kasuks võtta mõned laulmistunnid, õppejõu või häälesõjadja juures. Kui see võimalik ei ole, tuleks ennast ise jälgida ja mõned lihtsad põhimõtted meeles pidada. Laulmise asend olgu korrektne, toon loomulik ja diktsioon selge. Enne laulmist käi oma tekst paberi ja pliiatsiga üle, märkides ära, kuidas lauldes silpe jaotad ja kus hingad. Ilma õhu pealevooluta muutub su laul hingeldavaks ja katkendlikuks. Hingetõmmetega seotud kahinate pärast salvestisel ära muretse. Heli järeltöötluse käigus saab nende tugevust vähendada. Ära karju lauldes. Mikrofon on piisavalt tundlik ja üle pingutada pole vajadust. Kõrget nooti võta võimalikult ülevalt ja avatud asendiga, mitte alt kinnise kõriga kangutades. Need, kellel on soov parandada oma laulmisoskust interneti vahendusel, võiks vaadata Freya Casey videoid, milles räägitakse õigest vokaaltehnikast ja õpetatakse laulma populaarseid laule. Üks olulisi teemasid helitehnikas on mono- ja stereo kontseptsioon. Üldiselt on eelistatavam ruumilisem ja sügavam stereoheli, mille puhul kuuleme paremast ja vasakust kõlarist erinevat heli, nii nagu see on ka päris maailmas. Monohelil on siiski omad eelised. Näiteks mõjuvad miksis monosse jäetud trummid ja basskitarr enamasti konkreetsemalt. Miksi aga soovitatakse radade helitugevuse hindamiseks üle kuulata just monos, et stereoefektid meid ei segaks. Salvestamisel on väga tähtis ka mikrofoni valik. Neid võiks kodusalvestajal olla vähemalt 2-3 erinevat tüüpi, et võtta kasutusele just see, mida hetke vajadused ja olud nõuavad. Üldiselt on suure diafragmaga kondensaatormikrofonid kõige tundlikumad. Aga kui teil puudub kodus müravaba keskkonna tekitamise võimalus, siis tuleks pilk suunata dünaamiliste vokaal- või instrumendimikrofonide poole. Need töötavad hästi ka live-situatsioonides, kuna on disainitud suhteliselt tundetuks ja vastupidavaks. Mikrofoni puhul tuleks kõigepealt õppida seda tundma. Näiteks lauldes sellesse erinevaid suunanurki ja kaugusi kasutades. Müra võib salvestuse seisukohalt jagada kaheks.
Väljaspoolt tuba või stuudiot tulevad helid saame maha suruda paksemaid või mitmekordseid seinu kasutades, aknaid ja uksi sulgedes või rahulikuma liiklusega salvestusaega valides. Kuid meie mikrofoni jõuab ka müra, mis tekib salvestuse ajal ruumi sees, helilainetena ruumi seintelt tagasi peegeldudes. Selle vastu aitavad seintele kinnitatavad heli summutavad materjalid, legendaarsetest munarestidest kuni spetsiaalsete akustiliste paneelideni, mida muusikapoodides müüakse. Kui viimastele palju kulutada ei ole võimalik, aitavad ka mõned lihtsad lahendused, näiteks vaipade mahapanek, kardinate ettetõmbamine või seintele riideesemete riputamine. Elektrikitarri salvestamiseks on vaja kitarr ja 6,3 mm instrumendikaabel, kitarri häälestaja, vahel ka kapo, mis võimaldab mängitava akordi kõrgust poole tooni kaupa tõsta või langetada. Elektrikitarri võimendi. Need on põhitüübilt vaakumlambipõhised, mis on kallimad, ja transistoripõhised, mis on odavamad. Minul on hetkel kasutada 2 transistoripõhist võimendit. 10-wattine Vox Pathfinder ja 50-wattine Boss Katana, millel helisignaaliga manipuleerimise võimalusi tunduvalt rohkem. Lisaks kasutan elektroakustilise kitarri võimendit Fender Acustasonic 15, millel on ka vokaalmikrofoni sisend. Vokaali salvestamiseks on lisaks mikrofonile, XLR kaablile ja popfiltrile vajalik ka mikrofoni statiiv. Soovitavad selline mudel, millel on juures ka horisontaalne poom. See annab rohkem paigutusvõimalusi. Süntesaatori salvestamine käib kas 6,3 mm instrumendi kaabliga läbi helikaardi või otse arvutisse USB juhtme abil, juhul kui sündil on USB pesa olemas. Viimasest salvestusvariandist saan tuua ka heli näite. Pillide salvestamisel kasutan sageli paberile kirjutatud spikreid. Kitarrituuride puhul akordimärke, süntesaatori puhul noodi nimetusi või muid endale arusaadavaid märke. Ideaalvariandis tuleks elektrikitarri ja elektroakustilist kitarri salvestada võimendi ette asetatud mikrofoniga. Kuid kuna minul on ainus võimalus salvestada öösel ehk vaikselt, siis kasutan võimendi salvestusväljundi pesa
record out. Kaabel läheb võimendist helikaardi teise kanalisse. Salvestamisega samaaegselt kuulan helikaardist kõrvaklappidesse tulevat heli. Kes soovib elektrikitarri helisignaali veelgi huvitavamaks teha, võib kasutada erinevaid efektipedaale, näiteks delay, chorus, reverb, overdrive, distortion ja paljud teised. Järgmisena üks näide kitarri salvestamisest ja heli esmasest töötlusest Audacity programmi abil. Lisame uue salvestusrea monos, paneme programmi salvestama ja mängime kitarril oma lõigu sisse. Kõigepealt võtame salvestatud helilõigult vähemaks müra, tees seda funktsiooniga noise reduction. Edasi vähendame dünaamikat, kasutades 1:3 suhtega kompressiooni. Vähendame helitugevust, et jätta piisavalt pearuumi. Järgmisena teeme oma reast duubli. Keerame panoraami vasakule ning paremale 50 peale ja rakendame ainult teisele reale kajaefekti. Lisame ka haasiefekti, tekitades võrreldes esimese reaga ajalise hilinemise 10 millisekundit. Tulemus on võrreldes algse versiooniga valjem, heliliselt tihedam ja pikema järelkõlaga. Järgmisena üks näide dünaamilise mikrofoniga läbi MX6 mikseri ja helikaardi arvutisse salvestatud vokaalist. Siin on 2 rada, mõlemad monos. Üleval on algne rada. Allpool sama rada, millele on tehtud kerge kokkusurumine ehk kompressioon. Mõlemalt rajalt on eemaldatud taustamüra ning vähendatud hingamiskohtades helitugevust. Pidu läbi sänud, koju tee, pikk meil minna.
pidu läbi saanud. Koju tee, pikk meil minna. Miksimine on tegevus, millega me paneme oma salvestatud rajad koos hästi kõlama. Selleks tuleb korrigeerida radade helitugevust, tõsta mõningaid sagedusi esile, panoraamida ning lisada efekte. Miksimine on heli järeltöötluse kõige aeganõudvam, aga ka kõige põnevam osa. Miksimist tuleb mitmete lugude näitel harjutada, et tekiks kogemus ja meie tööprotsess kiireneks. Panoraamimise käigus suuname mingi kindla raja heli parema ja vasaku kõlari vahel. Ka see on üks viis helipilti huvitavamaks teha. Asi on selles, et kui jätta kõikide radade panoraam keskele ehk tsentrisse, kujuneb see piirkond pikapeale liiga tihedaks. Seetõttu suunatakse osa radasid äärtele, vasakule ja paremale võrdsele kaugusele, et kanalite vahel säiliks kokkuvõttes tasakaal. Siin on mõned järeltöötlusega seotud mõisted ja tegevused, millest harrastusmuusik võiks teadlik olla. See ei tähenda, et igas loos peab kõiki neid efekte kasutama. Küll aga on järeltöötluses üks kohustuslik etapp. See on masterdamine, mille käigus antakse loole ühtlane helitugevus ja lõplik kõlapilt. Salvestamise ja miksimise teemal annan ka 2 YouTube'i soovitust. Sa tead, et vihmad on ees, lõpeta mäng, väike tüdruk. Tuuled on teel, katkesta plaanid vana mees. Rahe ja torm, linnud ja loomad paanikas. Eestimaa päike otsib sooja Aafrikas. Laste muusikakoolis õpitakse, et heliteose dünaamika võib ulatuda piano pianissimost forte fortissimosse. Tänapäevase pop- või rockloo salvestamisel enam päris niimoodi ei saa. Dünaamika tuleb kontrolli alla saada, et loo alg-, kesk- ja lõpuosa kõlaksid enam-vähem sama valjult. Selleks kasutataksegi kompressiooni. Selle Depeche Mode'i coveri puhul on laine kuju järgi näha, et loo üksikute osade helitugevus erineb märgatavalt. Surume loo dünaamikat pisut kokku, kasutades selleks 5:1 suhtega kompressiooni.
limiteerijat kasutades saame teha lainekujule väikese juukselõikuse, mis võimaldab meil heli tugevust veelgi tõsta. Teatud dünaamika peab loos siiski säilima. Vastasel juhul muutub loo kõla väga tuimaks ja partiid ei eristu piisavalt. Loo ülesehitamiseks on 2 põhimõttelist viisi. Ühel juhul on loo taustamuusika ehk fonogramm juba olemas ja laulja laulab selle peale vokaali. Teisel juhul lauldakse esimese asjana sisse vokaal ja taustamuusika kujundatakse järk-järgult selle ümber. Viimast lähenemist eelistab näiteks noor Eesti produtsent Karl-Ander Reismann. Kui käiku läheb variant 1 ehk vokaal on vaja tõepoolest fonogrammi külge kleepida, siis tuleks eelistada masterdamata fonogrammi versiooni. Sellel on rohkem pearuumi ehk rohkem seda ruumi, kuhu vokaal võiks dünaamika mõttes juurde mahtuda. Enne stuudiosse minekut tee kindel tegevusplaan. Varu aega ja raha. Täpsusta, millised on stuudio tehnilised võimalused ja harjuta kodus selgeks oma partiid. Kui saadad stuudiole oma helifaile, pane neile mõistlikud nimed. Suures mahus hääleharjutusi enne stuudios laulmist ma ei soovita. Arvesta, et sul võib vaja minna 6-7 duublit või isegi enam. Pigem laula oma viis poolel häälel paar korda läbi, et saada kätte mõnus tunnetus.
kui tajud, et oled väga närvis ja ei suuda keskenduda, tee salvestamises väike paus. Joo enne laulma hakkamist ja selle käigus vett või leiget teed, et häälepaelad oleksid niisutatud. Kohv ei ole hea variant, kuna see kuivatab kurku. Vältida tuleks ka alkoholi ja teravaid toite, nii samal päeval kui eelmise päeva õhtul. Lauldes pead tundma ennast väljapuhanult ja pingevabalt. Siin on mõned Briti laulja ja laulukirjutaja Tom Robinsoni soovitused sooloartistile live esinemiseks. 1. Ole sina ise. 2. Ära fonogrammiga üle pinguta. Rahvas tuli oma silmaga vaatama sinu sooritust, mitte kuulama sinu CD-d. 3. Joo eelnevalt vett. 4. Õpi pähe sõnad. 5. Ole laval nähtav. 6. Tee kindlaks, kes sulle maksab. 7. Proovi pärast esinemist publikuga kohtuda. 8. Võta kaasa natuke oma nänni. 9. Ära venita kava liiga pikaks. 10. Vaata, et kava oleks piisavalt vaheldusrikas. 11. Ära vabanda. See mõjub lihtsalt haledalt. 12. Täna publikut alles aplausi järel. 13. Teata oma viimasest loost. 14. Ütle lõpus oma nimi. 15. Ära jää lavale pikalt kohmitsema. Oma tuntuse suurendamisel ole aktiivne nii veebis kui laivis. Kui sind on näha esinemas, minnakse sind suurema tõenäosusega sotsiaalmeediasse ja kuulamiskanalitele otsima. Ja teisalt, kui sind leitakse veebis ja sinu vastu tekib huvi, tahetakse sind kindlasti näha ka mõnel kontserdil. Ja nagu YouTuber Adam Ivy soovitab, sulle peab kindlasti endale väga meeldima see, mida sa teed. Muidu pole mõtet asjaga tegeledagi. Nii, aitab sellest üksi pusimisest. Olen väsinud, tahan puhata, rahus. Või teeks ikkagi bändi? Aga millist bändi? Kellega? Ah jaa, muidugi. No nii, minu lugu on nüüd siis igal juhul valmis ja purgis. Aga kui teil ei õnnestu jõuda oma raadiolooni või albumini, siis pole ju ka midagi lahti. Lõppude lõpuks on tähtis, et me tunneksime muusika tegemisest rõõmu. Selline oli minu sari. Kõike head teile!